Hello, ripengrang, na·simang sakantikon angni channel-ona rimchaksoa. Nikmina ia salo anga A·chik ku·sikchi video tarina gita miksongenga. Angni miksongande ia channel-o A·chik ku·sikchi class 9-oni class 12-ona mathematics subject-ko skina gitasa miksongengachim. Indiba isalni bakode anga mathematics-ko skijaenga. Indiba window screen flickering mo, screen dilip dilip dakgipako maidake gimatna nanga, iani gimin skina am·enga mo. Anga iako tarina miksongani dongjachim, indiba saksa angni ripeng WhatsApp-o request ka·aha, bini computer screen dilip dilip dakemingna mamingkon dakna man·srangjaenganakon, aro jakkalnan namsrangjaengahana, nikmina bia Google-niko bang·a blog-rangko poraiahana, dingtang dingtang expert-rangni segiparangko bia poraiahana, aro YouTube-rangkoba niemina bia fix ka·na joton ka·ahana, indiba man·teljahana, nikmina na·a changpama iko fix ka·na, changa ong·ode video tariatpabra inani giminsa an·tangni maibako changjagenchim ong·oba alamala iko fix ka·aniko mangmang tariatna gita am·paenga mo. De, maini gimin ia window screen flickering ong·a, aro maidake ong·a, iko anga da·o mesokgen mo. Da·o a·bachengana mo. Screen flickering problem-ko da·o niangskana mo. Da·o na·a nikna man·gen, iana computer mo, Windows 8.1. Tade ia screen flickering ong·aba mo. Ia nibo dilip, dilip, dilip dakenga. Na·a screen flickering ong·ode mamingkoba dakna man·jawa nang·ni computer. Nibo anga da·o computer-ko click ka·aha, computer open ka·aha. Nibo anga da·o entertainment ia drive-ko open ka·gen. Indiba na·a video-koba play ka·na man·jawa, aro mamingkoba kam ka·na man·jawa, na·a internet-koba kal·atna man·jawa mo. Video play ka·oba play-an ong·jawa. Ke dilip dilip dakgope dongaigen. Na·a iko play ka·ta ong·ode gisimgope screen-sa maibaigen. Aro na·a net-rangkoba kal·atna man·jawa nibo. Browser open ka·oba na·a ino net-koba kal·atna man·jawa nibo, indake ino mamingkon type ka·na man·ja mo. Indiken iano disturb ong·e dongaigen nibo, gisimgope sigopanganiko da·o nikenga mo, screen-an gisimgopangaiaha, mamingkon nikna man·pilgija, an·tangtang dakangaia. Ian mamingkon dakna man·jawa. Nibo, nike disturb ong·e dongaigen. Ia dilip dilip dakgipa da·ode dongjaha, gimaha, anga off ka·emina donataha. Maidake off ka·na nanga, iko anga ja·mano step by step detail mesokgen, jajengnabe. Guna da·ode display ia maming disturb dongjaha, an·ching gimikkon smooth ong·e kal·akna man·aigenok, net-rangkoba kal·akna man·aigenok, jekai Google search ka·e mesokgen mo. Nibo Google-rangkoba search ka·na man·aigenok, maming disturb dongjan mo, dilip dilip dakgipa dongjaha. Computer-koba open ka·na man·aigenok, aro video-rangkoba play ka·na man·aigenok. Nibo maming disturb donggijan video-rangkoba play ka·na man·aiengaha. Tikmina da·ode saoba sing·naba donga, saobade chanchinaba donga. Maini giminsa ia dilip dilip dakgiparang ong·skaa? Ba ia screen flicker-ara maini gimin computer-o ong·skaa? Sing·naba donga, saobade chanchinaba donga. Iani gimin chem chem ma·talate ba talate on·ade, explain ka·nade computer expert-rangsa aro technician ba technical expert-rangsa man·aigen mo, computer engineering expert-rangsa. Aro technical expert ong·paja, technician ong·paja. Indiba angaba computer engineering student saksa ong·paa, nigimin alamala jekon ma·sipaa, alamala ma·sipaako na·simangna kan·dike aganatpagen mo. Ande explain ka·na changjane, an·tang ma·sioba sakgipinna talatna changjani gimin kema ka·pabo. Na·song ma·sie dongaigen mo. Ma·sina joton ka·pabo mo, angni explain ka·a namjawamangba. Da·ode, ia dilip dilip dakani a·selde, computer-o dilip dilip dakani maidake ong·a iani ja·pangde, an·chingni computer ba ia computer-ora hardware-ora display, hardware display components donga mo. Jean iarangko display ka·na gita dakchaka, display ine aganode nikna gita dakchaka mo. Da·ode ia hardware display components-ara basakobade operating system-ni display driver baksa milija mo. Ini giminsa ia operating system-ni display driver baksa hardware display components milijani gimin ba compatible ong·jani giminsa dilip, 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 dilip dakskaengana mo, an·chingni aibao. Maming saloba na·a computer gital breode dilip, dilip, dilip dakako nikjawa. Maina nang·na on·chakgipa operating system-ni display driver baksade nang·ni computer-ni hardware display components melia, uni gimin on·chapgipa software, on·chapgipa operating system-de mamung saloba dilip dilip dakjawa. Indiba basako ia dilip dilip dakgipara a·bachenggen? Jensalo na·a Windows upgrade ka·a, downgrade ka·a, update ka·a, ba operating system change ka·a, unosa ia dilip dilip dakgipade nang·ni computer-o a·bachenggen mo, dilip dilip dakna a·bachenggen, ba disturb ka·na a·bachenggen. Maini gimin? Maini gimin operating system change ka·ora ia dilip dilip dakgipa a·bachengska ine sing·naba donga. Da·ode nang·ni computer hardware-ni display components baksa ua nang·ni gital install ka·gipa operating system-ni display driver melijawa dakneng. Badiaba computer baksade melinaba donga, indiba badiabade melijanaba donga. Uni gimin ia dilip dilip dakgipa a·bachenga mo. Jensalo ia dilip dilip dakgipa a·bachenggen, unode nang·ni computer-o na·a mamungkoba dakna man·jawa, na·a screen gisim gopaigen aro dilip dilip ong·e disturb ka·e dongaigen. Da·ode iako maidake display maibako, maike dilip dilip dakako gimatna nanga, ado mesokangskagen mo. Hai, an·ching ka·sine ka·sine niangna mo iko. Da·ode iako dilip dilip dakatgen anga, chi napangeming ne. Da·ode ia dilip dilip dakgipako gimatna gitade device manager-chi napangna nanggen mo. Da·ode device manager-chi napangna gita maidake napangna nangachim? Ia device manager-chide minggittam dake napangna man·a mo. Ge·gittam rama donga, ichi napangna gita device manager-chi. Skanggipade indake napangbo ne. Ia PC-o, My PC ba computer-o right click ka·bo. Uni ja·mano properties ingipako click ka·bo. Uni ja·manode advanced system settings gipako click ka·bo iako. Uni ja·manode ino hardware gipako nikgen. Ia hardware-ko click ka·bo. Uni ja·manode device manager gipako click ka·bo mo. Unode ia device manager ingipa box-ko nikgen mo. Ia device manager-ko nikabo mo. Da·ode aro gnigipa, maidake device manager-chi napangna nangachim mesokgen anga. Ia device manager-chi napangna skang iano PC-o click ka·bo, inde control panel gipako mo, ia control panel-ko click ka·bo. Control panel-ko click ka·a ja·manode ino device manager gipako direct nikgenba mo, iano ia device manager gipako click ka·bo nike. Inode ia device manager nakatahaba mo. Aro gittamgipa device manager-ko direct ia keyboard-oniba open ka·na man·a. Shortcut donga ia keyboard-o. Ino Windows button plus X apsan press ka·bo. Windows button plus X. Ia Windows button plus X apsan press ka·ani ja·mano iano na·a device manager ingipako desktop-o nikgen, ia device manager. Ia device manager ingipako click ka·bo. Unode direct ia device manager nakatahaba mo. Da·ode ia device manager-o na·a nikna gita man·gen. Ia display adapter ingipako nikna gita man·genba mo. Ia display adapter ingipako changgni click ka·ode gimaa, nakata dakaba mo. Iko changgni click ka·ode ini ka·mao Intel RHD Graphics 520 ingipako nikgenba ia ka·mao display adapters gipani ka·mao. Da·ode ia Intel RHD Graphics 520 ingipade computer by computer dingtang dingtang ong·gen. Iade angni computer-ni iade display driver, indiba na·simangni jakkalenggipa computer-ni display driver-de dingtang dingtang ong·naba donga. Biming dingtang dingtang ong·gen. Iade apsan ong·jawa, computer by computer dingtang dingtang ong·aigen mo. Da·ode ia screen flickering ong·gipako gimatna gitade iko disable ka·na nanga mo. Da·ode anga disable ka·e donaha, uni gimin screen flickering ong·jaenga. Indiba iako enable ka·ataha ong·ode screen flickering a·bachengtaigenok. Screen dilip dilip dakna a·bachengtaigenok ne. Nibo, anga iko enable ka·atgen da·o. Enable ka·atgen. Enable ka·taijaengaha computer, nibo kam ka·taijaengaha. Nibo gisim gopengaha. Mamungnan kam choliangtaijaengaha. Nibo gisim gopaengaha, dilip dilip dakengaha, mamung kamnan cholijaengaha. Da·ode iako gimatna gitade, an·chingde iko iachin re·angpilna nanggenok mo. Nibo dilip dilip dakengaha. man·jaengaha, computer-kon kal·akna name smooth ong·e man·jaengaha. Ino sichripaengaha an·tangtangan. Da·ode iko gimatnade iko right click ka·eming iko disable dakna nanggen ne. Ia disable. Da·ode display. Delep delep dakgipa dongjahaba mo gimaha. Indiba gisik ra·bo iako, iakon u·ie ra·bo iako, disable ka·ani ja·manode delep delep dakgipade dongjawaha. Na·a computer-ko smooth ong·en mamung disturb ong·pilgijan jakkalna man·aigenok. Indiba ian mingsa na·a brightness-ko up down ka·na man·jawa. Brightness-ko komiatna ba bariatna man·jawa. Ian mingsa problem. Indiba brightness-de mamung problem dongjaba mo, na·a iko disable ka·na skang ba enable ka·na skang brightness-kode bariate ba komiate donna man·eba mo, unigimin iade mamung problem ong·ja. Dongen easy chimba mo, indiba manderang iako mangmang solve ka·naba, ba ia problem-ko mangmang fix ka·naba, indita Google-rangniko, blog-rangko search ka·a, aro YouTube-rangniko dingtang dingtang video-rangko nia, indiba ia problem-ko solve ka·nan man·jokja. Indiba ian iako solve ka·nara device settings-on dongachim ro mo. Bilongen altuachim manderang ku·ijanigimin bang·arangan ia problem-ko solve ka·na man·jokja. Indiba ian bilongen easy. Mena changsa nitaibo, saoba ma·sirikjaengnaba donga, nibo ia computer-o direct click ka·bo, aro uni ja·mano open control panel dakbo, uni ja·mano ino ia control panel-o ia device manager inggipako nikgen, ia device manager-o ino display adapters gipako nikgen mo. Ia display adapters gipaba badiaba computer-rangode display ine mangmang sea, indiba ia angni computer-de display adapters ine sea. Display adapters gipako changgni click ka·a ong·ode ia Intel HD inggipa gimaa, indiba iko changgni click ka·atede ini ka·mao ia Intel R HD Graphics 520 inggipa nakatgen. Da·ode ia Intel R HD Graphics 520 inggipade iade angni graphics driver, angni computer-ni ba angni device-ni, ade Dell computer-ko jakkalenga. Indiba na·song dingtang dingtang system-ko jakkala ong·ode iade dingtang dingtang ong·na man·aigen iade. Mena iako delep delep dakgipako gimatnade na·a disable ka·bo. Iako enable ka·a ong·ode computer delep delep daktaigen nibo. Ia delep delep dakgipa an·chingteha kaman ka·jaengaha nibo. Ia kam ka·jaengaha. Gin. Hai iko disable ka·ba kaman ka·jaenga. Gisim gopaha. Delep delep dakgipan gisim gopaengaha. Somai nanggen iko nagona gitade. Nikan nikjaenga mo ba no click ka·na nikan nikjaenga. Gisim gopaha. Gimna ia problem-ko solve ka·nade bilongen neng·a mo, Google-rangoba ini solution-ko man·na gita bilongen neng·a. Maina bisongde ia system-ko dake mesokja. Kale permanent solution-kosan bisongde post ka·aia bisongni blog-rango. Indiba ua permanent solution-ara bang·a manderangni system device-non melijani gimin solution ba solve ka·na gita neng·a mo. Nibo dakple disturb ka·enga, iko disable ka·nan man·jaenga mo. Disable ka·na da·on man·rikmiting, ayo, kam ka·jaenga nibo, dakple disturb ong·a mo. Iko enable ka·na mangmangan dakple somai nangenga. Jensalo dakbo aro basakode computer nosto ong·ahakon ine chanchiming computer dokanrangchi tarinarang ra·anga mo, unode computer tarigiparangde indita tangka nanggen, indita tangka nanggen, ia nosto ong·aha ine agananiba chance dongaia bisongde mo ani. Indiba jajrengna nangja, jensalo ian dakgipa problem nang·ni computer-o ong·a. Na·a ia tricks-ko jakkale ba ia method-ko jakkale na·a problem solve ka·na man·aigen mo. Nibo dakple somai nangenga, iko disable ka·na mangmangan. Somai nangenga disable ka·na. Gisim gope dongaenga. Gisim gope dongaenga mo. Era nibo. Somai nanggen, iko maibanade, ia gisim gope dongenga. Ia gisim gopgipa gimaosa iko disable ka·na gita man·gen. Aro ge·gipin method donga ne, iko solve ka·ani, iasan ong·ja. Saobade chanchina bonga ia graphics maibako driver-ko, ba display driver-ko disable ka·e mangmangsan iako screen flickering ong·gipako ba delep delep dakgipako gimatna man·aiama ine saobade chanchinaba donga. Alternative method-ba dongtaia, ge·gipin method-ba dongtaia, nibo. Da·o screen flickering ong·engaba mo. Anga ia display driver-ko disable ka·kujaba mo. Iko anga close ka·na aro minggimin method-ko mesokatchangna. Jedakode na·song altuae ia problem sokbaon solve ka·na man·gen mo. Iko anga close ka·srangna. Close man·jaenga, nokpile problem ong·enga, close ong·aha. Da·ode minggipin method-de mai dake, minggipin method-de control panel-chi re·angtaina nanggen ne. Control panel-chi re·angnade ino click ka·bo, ia control panel open ka·bo. Ino control panel-o power option ingipako nikengaba mo, ia power option. Ia power option-o click ka·bo. Da·ode ia power option-o minggittam ia maibako mode-ko nikgen ino. Ia balance mode, ia power saver mode aro ia high performance. Da·ode angni power option mode-de high performance-o angade donenga. Jensalo na·a high performance-o dongen, inode ia screen flicker ong·gen. Diba ia screen flicker ong·ako gimatnade ia balance mode-o ong·jaode ia power saver mode-o donataibo, inon ia screen flicker ong·gipa ba dilip dilip dakgipade gimangaigen mo, nibo. Maibako power option-ko balance mode-o donatahaba mo, da·ode screen flicker ong·jahaba. Nikama nikja? Aro ia power saver mode-o donataibo, ong·jaengaba mo flicker. Indiba high performance-o donataibo, ia flicker ong·taia. Power saver-o donatbo, ong·taijahaba mo. Balance mode-o donatbo, ong·taijahaba mo. Nibo, na·a aramse da·ode aibana man·aigenok. Maming disturb donggijan jakkalna man·aigenok nang·ni computer-ko nibo. Iarangko gitrangkoba play ka·na man·aigenok. Bilongen altuachimba mo. Aro ia power mode-chi napangna gitade ia control panel-chi napangna nangjawa. Ia power option-ko open ka·na gitade ia control panel-chi napangna nangjawa. Iano shortcut na ia battery ia nikaba mo, battery option, ia full charge mesokenga angni maibao. Iano click ka·aibo, ino click ka·ode ino more power options gipako nikgen na computer-o. Inde iko click ka·aibo more power options gipako, inon na·a power options-o direct open ka·na man·aigen. Inon na·a choose ka·na man·aigen, high performance-o donama, ma power saver ma, ma balance mode-o mo. Jensalo nang·ni computer screen flicker ong·a, dilip dilip daka, inode na·a high performance-o dongija, ino dongija, ia power saver-o ba balance mode-o donataibo mo, inon nang·ni screen flicker ong·gipa gimangaigen. Altuama altuja, bilongen altuachimba mo, iako solve ka·na mangmangan manderang dakpile Google-rangniko search ka·stapa, YouTube video-rangko nistapa, indiba solve ka·na man·chipgija, last-ode computer dokanchi tarina ra·ona soka. Indiba nang·ni computer da·ode na·a ma·siaba mo, nang·ni computer dakba problem ong·ode na·a ia da·o angni mesokgipa gita dakaibo, inon na·a computer dokanchiba ra·angna nangjawa, Google-nikoba sandistapna nangjawa mo. Nikemina iasan da·alni video-de, nikemina nisoenggipa sakantikon mitela mo, iako nisoenganina aro mikkang antioni anga chol joka ong·a ong·ode mathematics-ko class 9-oni class 12-ona A·chik ku·sikchi skiemina upload ka·na am·enga, nikemina da·alnade ianon donainaha, sakantikon mitela, nisoenggipa sakantikon mo. Bye bye da·alnade. Sakantinan dakchakani ong·gen ine anga ka·donga mo. Donainaha da·alnade, bye bye.